So guys, ako si, silo Miri Yoksa YouTube channel sok appíngém kumríksudung. So ako silo ngoluké shooting start yéku, shooting already ngoluké problem kang, so Dinesh Mak bokké agot dokké heroine dé change kangku. So Noyonmoni Kaman bí dungai, Noyonmoni Kaman bí already Majuli bokkai, bí sé gílatomang, bíkké kiba eta problemot bí ahibo nuwarile. So ngolu supak ajjoko change kangku, so ngoluké Manam Smriti Pegu, Talent Studio ké aipé famous la duné dancing, sojo né, sojo solam né, konéng Manam Smriti. Bím so ngolu actress pé latungku, so supak ngolu Podumoni so silo shooting ildung. So villain role, villain ngosin idung. So appíngé katok, sé kané takamé kaldung. So already shooting dé arang olop gíabam na gídung. So ainé location pamle ottung mane, already kokoné kírídém raklat gelam acting inamém ajjoko léngkan namlo léngkanyé, so ngo acting émdaggom sékai ma ajjoko tonggam mola mola ngo mobile sok tonggam mo. So tonggam lamanggom aima moyoka tu, ngo Manam Smriti ma. Shooting location mago magol kap Rumiyang ra dural gíduji kato. Oh my dog, sé kato. ভাই, শ্বুটিং কেনে লাগিছে? মাইকেল দা? ভাল লাগিছে, ভাল লাগিছে। জংঘলৰ ভিতৰত। জংঘলৰ ভিতৰত। নতুন এক্সপিৰিয়েঞ্চ কাৰণে ভাল লাগিছে, কিন্তু বহুত বেছি কষ্ট হৈছে আৰু ভয়ো লাগিছে, কাৰণ জংঘলৰ মাজত কি ক'ত কি ওলাই যাব পাৰে একো ক'ব নোৱাৰে। তথাপিও মানে poso posola idubong, তথাপি iparuye যেতিয়া, noluk légangé guys ildung. আমি গুণ্ডা। Guys, shooting mola aipé gorom idung, to jonghol majot so shooting ém idung émpila aipé gorom dung. Sunil, গৰম লাগিছে নাই? বহুত বহুত গৰম লাগিছে। So, Sunil makeup man été, odokké ngom bíggíng makeup bitak, so kangkano makeup tak kato. Émpai kanin tani émpidaggom kangkano makeup bitak no. Ba, odokké Sunil bí ayon kangkanon membere dé inul miné késam mama appíng line mari layé da. Bík sinto film sopé minerul latung. Ayon actress. চুলি পকিলে। Baki sé sékdín jonghol majot so ngolu shooting ém ildung. Mising régam légang bonai bidung, appíngé support la kabilang ngolum Miksi Sikur film dém. So, jonghol majot so appíngé kané gadung. ভাই, একদম অৱস্থা নাই। Pushparém soponam dubo bí. জংঘলৰ মাজত টানি টানি শেষ। শেষ। মেকআপ কাম নাইকিয়া হৈ গৈছে গৰমত। মোৰ পেণ্ট ফাটিলে। ये है मेरा अवस्था अभी। Oh my God. Dinesh কাই মোক এবাৰ কি কৰিব বিচাৰিছে মই নাজানো আৰু। আমি ভিলেইনটো বায়ক এতিয়া দাঙি কিনি পেলাব লাগে বে। তোকে দাঙি পেলাম। এইকাৰণে 10 দিনৰ কাৰণে জিম মাৰিছিলো মই। হৈছে আৰু। Hello guys, বহুত দুখৰ বিষয়। So mane ngo supak hima dutang kabo. Ngo Miksi Sikur film sém ngo camera ngibil dungai. To odo ajjok time pa odolo ngo gunda role ém sin il dungai. So supak ngo 2ta boja so ngo durop gelam supak anki miksi nam Adi film ko ngolu ibil dungai. So 2 din légapé tolong Pasighat gígela médé film dém supak shooting ibi ko kulge. To video dém ngo sogolo lépo paibong. To supak already Itanagar bokké Anke Mixi dokké producer gídokumdak. So ngo goliolopé gílen gel bí gari do ngo gísamon gekulam 2 din légapé ngo Pasighat to shooting ém iyé. So toloké gílat gekulam pé ngo Mixi Sikur film do ngo camera ibilaiku. So silo video dé sogolo dupoibong. So bye bye guys, Mising régam roi appíngé ngok YouTube channel sém support bilang. Bye.